Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Fuloni constituency APHLC candidate nomination aloke jogdam pen Fuloni constituency arat welcome kipidun. Aroni phain kora pli arni Fuloni constituency APHLC candidate Dhoniram Timung nomination alo jogdam si Fuloni constituency arat ningkarong pen Hauraghat tinialia long welcome kipiasai kedengpon. Lason thak si tarabasa arat tumsitami welcome pidun. Lasi Fuloni constituency APHLC candidate Dhoniram Timung haidet lo pulotangte. Laan sose paching thorponji la pen Fuloni constituency pen ke APHLC songsi ke ongdung avot pen si haiponji pusi pherangke karjupona hot nangche thandun. Fuloni pen oruning tikathar Karbianglong News. Kang afan APHLC candidate angli ke wan thai pa prangsi angli ko mar thasen angli hin pena kerupi kantula. Prangsi nili kadok kawe APHLC eletum Central Committee eletum akathar sar lapen ke eletum Fuloni constituency arada pangsi nili pangsi tên năng li Fuloni constituency pen ko ana bhut pen si chipai pon nili mathadam lo non jitu pini eletum la scrutiny det penapi labangso dipu pen ladak haraghat nili elong labangso nili phan Fuloni constituency labangso APHLC a candidate lo pupen kenang litum pini nili phan nang welcome long si theklong dak lo je ongdung avut Fuloni constituency ke APHLC se high at lo pubang ke nili Ente aprangsi nang lejong si peneng la MEC high pondet blote la bangso kilik mate kangwayo high pondet blote nang le aprangsi Fuloni apan kopis nang le rapcheng nang ji nang le ning pathek lo. Nili tum APHLC bangke akemang masi inglong so khei phan bangse akemang theda bidam lo hala bang so kemang teng pen puludang te litum separate electoral lo bang eletum semar pon pangcheng pu lapen ke nili Fuloni constituency pen high lo pudang te number 1 wrong group kaching thuromo lapen la hiti bor walong labang so kaching thu bonja phana bang ke nili ke cheng si ang teng si mang pom lo. Party alam chipu pepien pen Lumbajong constituency along BJP pen ki thordun Joni Timong aphan MSC pahay nang pubusi Lumbajong youth team pen DPC ke asai hemalong pherang ke amaya long pen tangdak pon. Non ki bangji Karbianglong Autonomous Council MSC kilik ahut Lumbajong along kedo barim aphan si BJP atiket pinangji pupinpur alo pajir dampen Lumbajong aradvek Joni Timong aphan tiket kipi pona puthak aning kang samche paklang pon. Lapen abarim CM Dr. Tuliram Rong hanga phansi tami pinpur alo kipidam ateng pen kepachun ponapot Lumbajong youth team pen choropon. Anparta Lumbajong arata tuma phansi tami nonepong ke party langlera BJP pen karjabdun Joni Timong aphan ongdung avot pen kepahay ponji aphan LYT atum pen Lumbajong arat aphan choning ripon pedu. Kuhan penanya Lumbajong aloket abang sunangji putung akiman pen piningan mangketum Karbianglong Thomas Posila BJP government itu sa Joni Timong pangsi tiket pipono aposi langli pan tiket pipono itu tihok kenal po langsung ke tihok po nang Lumajong Arab ke doa isteme parti lang cipupe pinter alang Joni Timong tidak lokal dari sejak ke do bangku dan alang ni pan kumat hapon da Lumajong Arab ke doa atau anu isteme la not ki bang tarik ke ani bang alang ni pan bud people pai po nang po busi itu Lumajong yutu mi hin Lumajong Arab ke doa pan isteme Joni pon pono kini owi kini fansi itu dar Lumajong ke do barin ahe ke do abang ku pasi itu lalu tu ruling government ke do tiket piporangi tu itu kacunuri tu nanti kan alang ini tu Lumajong itu ni kacunuri pa alang ti alam ke adi ni pipot itu suri ningkang sam kacuro pa jud alang ni Dr. Tuliram Rong Lakhain Koiratok Dwarbagori constituency along ASDC pentiget kelong dona bangphu Rajesh Hanse aphan ASDC ke kroi ara datum kangthum karnia sai kedengpon. Alangli phansi ongdung avot pidun pen pahay vek puputa rong ara datum pen chesikpon. Lapen candidate Rajesh Hansi pen kaningje ponki Dwarbagori arat kisung ke boydo anta nili ke hailo pulotangte pajok et jilapen Karbi Anglong arat akimang hemprek aphan ke nili jingki dunvek jilapen hemprek ke vanvek ji pusi than pachini pon.
lapen Kaziranga adung kedo aradatum panbari kohora penchenglok kathori an kedo aradatum kedo sungpik sita nili jong sike hailo pulotangti rabvek ji pusi lamchak jipi pon lapen song trogatum aphan BJP atum jongthui chobai puke radatum ta chini daklu latum aphan ke inut baga phanta MSC ticket PPC parok aso aphan ke pipon lake open for all alam ke chenglo lasira do ansitami chini nang polasi ili karbiak he do anta ningi sivet pendosi ASTC pahai nang po anke mithang jakong chilong polapen article 244 a puthakta pachun un poputa ningje pon tarapung mendor sing tokbi Karbianglong News Tum pace tro bangke ya kan UPDAS tum kace tok konsensi plikara pliang bong pen bangke non bangke konsensi ke bangke general fan pek dar manu ka paro sum na MSC ke thuri fan pachon pro lo ekeli tum jibong do na ke chitu chitat po la son sinai wilu bang ben chitolo kenela tum ben cheng lo ka song tok tum ban chitok lo pachu barang tum si tiket tang pipu pulo ake Narendra Modi wang set si dak peace development la so arilina pa dolo halo dak stame hempre alam bang ni yele lo ningje jelo article 244 alam the tame is thita ningje jelo tame pini ani ako thek thulong lo kupisi pinchong ima pu bangke kenela tum cheng lo alang tame tiket chwa khalam tam BJP pachar BJP asong pon as tiket pipu po amen pen bangke pini ani bang isong phanda tiket ta pipon pedalo la som si nang givi la so BJP sarkar tum hanyong si tum chelang pet pen regional fan ke pahayang thek yong si tum chipi pe ponte tum rat pen ka chisong rat pen hilia muke la bhut hendo la soposi la sopen matha sinilis tame isi kupai ke meason pulo ladak panberihan serong tame itum kiduk pen komentu pen chukin chorang dun mu pen ke chethan atumu pen non an dak pen se aku ke katunang pupulung de chok dai pela soting pen si arna marni pen samyang chi dondun pen pini la bangke nili yazisi asong pen ajap thi pen ladak han serong asor pen ladak MSC ticket kilong bangke isi aku pai thipik lo pesi ning thelo la si rat Hawar ke hat pen taputhot Gana Suraksa Party pen MSC kilik along kache pati dunjia phan chisik chedang pon Aroni phaing kora pli arni lakha kep hawar ke hat constituency pen Gana Suraksa Party pen Pranjal Borapu abang phunon MSC kilik along kache pati dunjia phan chisik chedang pon lapen pherangke thengno MP Novokumar Horonia phan Pranjal Bora ahin pen kachur bajer pon Gana Suraksa Party ahin pen niliphan lakha kep hawar ke hat constituency MSC kilik ticket nangki piponapot ningting sampek anlo pusi ningje pon lapen nilijong si hawar ke hat constituency pen haidet lo pulotangte an sosi ke paching thor pon thujia phan lapen rad akisung ke boya hutsitami cherap cheto donverji pusi ningje pon lapen hawar ke hat penang an aradatum ke Pranjal Bora long si cherap cheto donji pusi ningje pon hawar ke hat pen Siwaram Kro Karbianglong News নমস্কাৰ মই প্ৰাঞ্জল বৰা সকলো আজি সংবাদ কৰ্মীক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ লগতে আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমাৰ MP ছাৰ নৱকুমাৰ হৰণীয়া দেৱক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ কাৰণ গণ সুৰক্ষা পাৰ্টিৰ তৰফৰ পৰা তেখেতে আজি আমাৰ এই 10 নং হাৰঘাট সমষ্টিত প্ৰাৰ্থিত্ব প্ৰদান কৰিছে মোক সেয়ে ৰাইজৰ বহুতখিনি সহায় সহযোগিতা পাইছোঁ সেই ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতা অনাগত দিনত হাতত লৈ আৰু বহুতখিনি সহায় সহযোগিতা পাম বুলি আশা ৰাখি স্বাস্থ্য খণ্ড শিক্ষা খণ্ড আৰু অন্যান্য যি নেকি আমাৰ পিছ পৰি আছে উন্নয়নমূলক কামখিনি আমি এই সততা আৰু নিষ্ঠাৰে আগুৱাই নিয়াৰ মঞ্চৰে লক্ষ্য ৰাখি এই আমাৰ গণ সুৰক্ষা পাৰ্টিয়ে আজিৰ পৰা এটা বলিষ্ঠ পদক্ষেপ লম ধন্যবাদ গণ সুৰক্ষা পাৰ্টি জিন্দাবাদ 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 গণ সুৰক্ষা পাৰ্টি জিন্দাবাদ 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 নৱকুমাৰ হৰণীয়া জিন্দাবাদ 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 নৱকুমাৰ হৰণীয়া জিন্দাবাদ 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 প্ৰাঞ্জল বৰা জিন্দাবাদ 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 প্ৰাঞ্জল বৰা জিন্দাবাদ জিন্দাবাদ জিন্দাবাদ